Yeah. Da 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 da. Yes, yeah. Da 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 da. I got you sideways here. Da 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 da. Da da da. Oh, we can't see you now. Give you your toys. Let's see. Nina Lu. Da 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 da. Yes. Da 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 da. You playing with your toys? Playing with your toys? Your new toys? Da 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 da. Da da da. Da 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 da. Yes, honey. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. I love you. Da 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 da. Da da da. Yes, I love you. Bye.